chơi đấy bạch mình này bạch trong đơn tham mình này tham mình nắm được cả mình đang ngay bạch xuôi mình nào lọc lại mình nào chút mình đang ngay câu na thiệt hai bóng dưới núi đặt bóng ai trong câu na thiệt hai bóng dưới núi đặt ai trong bóng giang công dưới ai áo bóng sâu như này bóng đó có quan gì ác ca đấy bộ đề sai hết bây giờ xuôi quát bạch hai ba đeo hưởng hưởng nó bạch chạp tư hả nhưng nhóm đang thật bên đây mình ngay rồi hả ว่าท่านบ้านเนี่ยหลังหนึ่งจังเติมนั่งกับท่านก่อนลายจังจับสับก่อนใหญ่เยอะจับก่อนสับก่อนใหญ่ตาหนึ่งนั่งตามให้ตามตรงมาใจมาเชิงนะใจเบอร์สั้นจิมโกนั่งวิ่งอัพจับหมวยย่องก่อนจับเวียนนั่งตะพ้อเชยย่องเวียนนั่งตะพ้อเดียมตามทายย่องกุ้งชุบเหมอไอ้เมียหนึ่งตัวการจิ้งกูตะพ้อนี่เหมือนบีมัดเวินแต่ไหนได้แก่ตาโกบิ๊กบัสเวียได้แก่ไงไล่ตับตรงเหมอ ไอ้เรื่องเนี่ยนะไงก็มันว่าอ้าวไอ้นายจะคว้าอะไรไงนั่งจะรักท่านไงไอ้นายจะใจจักใจจักก้อนใหญ่ไอ้ไอ้นายใจเหอะมีหน้าปะก้อนแหละพัดลูกไปย่อมมันตั้งมีหน้าไอ้ขี้เจ้าพาก้อนนั่งไหนใหญ่เรื่องมีหน้าไปใส่มีหน้าไงเอาปรับย่อมใหญ่เรื่องมันล็อกไล่ล็อกอังไงต้องมือเสพเพลินไงต้องไงต้องพอไอ้เคยพ้องไงก็มันล็อกไงจุ๊บล่างไงเป็นล็อกไส้ล่างไงอังล็อกไส้มีอัง ไงต้องครูนไหมบองสนิทก็จังได้บองสนิทเนี่ยไอ้เนี่ยจองจังไว้แม่ไม่บองยังอาเทียนจองประกันทางร้านจองทางร้านเนี่ยสายใหญ่ยังอาเทียนใหญ่ใหญ่ว่าจะจองเนี่ยการนั้นใหญ่ตั้งยังโจเลี้ยงหลานยังแต่เลี้ยงของพ่อแต่เหลือก้อนมือเทียดทางมาแต่เลี้ยงเออเกลืองนั่งใจใจใจจังก่อนยังสวดดังไห้ดังพองไห้สวมมวยอัดดังไปอัดดังมามีเหลืองตอนยังมีขมิ้นพ่อเจยงเนี่ยเวียงจังไง พ่อเจย์ย้อนจะได้เป็นลูกทอดตานติดไอ้เก๋ยอมไหมบอกไปเธอหึงยอมไหมยอมประดังไงยอมประดังหงายไงให้ยานาเธอประดังอาณาเธอตึงตึงตึงเกลียวในใจหึงคลุ้นอ่ะในใจหึงคลุ้นอ่ะอาณาเธอตึงเกลียวไงแล้วช่วงเมื่อก่อนท่านนายยังส่งบอลเสียท่าหึงไหมเอาแก้ปอนเหมือนยอมแม่ให้เบอร์เส้นเนี่ยเดี๋ยวแก้ปอนเหมือนใส่ตั้งก็กระเดาพ่อดีมรำยังนั่งพ่อดีมรำพันยังมีพ่อแตงยังมัดคลายยังจำปัจจัยตั้งยังมัดคลายยัง จำมั้ยพอไงเนี่ยไงท่านเกิดมีโดยชมบุกมานบองเชียไอบองสนิทบองบองเนี่ยอัดบองบองนั่นเนี่ยพันบอกไปบองแล้วยงเนี่ยพันบอกก้อนเนี่ยยงเป็นยานั่นเนี่ยพันบอกบองแล้วปิดจ้าจังงั้นนั่งไงบองยานลายบองลายสตาร์กอนใหญ่ยศไทยโครลายสตาร์กอนใหญ่ยศสตาร์กอนใหญ่ยศยังมัดดังไงสตาร์กอนใหญ่ไม่ได้ไม่ถึงยังมัดดังคือถ้าเครื่อง ก็เปียกบอลมีชุมชนยงปีเนี่ยหนึ่งเตี้ยจับก็เปียกบอลมีชุมชนยงปีเนี่ยหนึ่งเตี้ยคือจับเลยมวยเออจะเจอเรื่องนั้นจังเลยจับเป็นบอลเถิดลายเลยแต่เดี๋ยวบอลลายไม่ยงไม่ได้ทางก็เออจังบอลลายแล้วปั้นน้ำยงส้มจับนั่งไงอ๋อคนเออปั้นน้ำยงส้มไปกองกองกระดองเออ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 กองกระด
โอเคแล้วบ้านดังกันนะปุ๋ยยุบปัญญมส่งใหญ่ไปเรื่องก่อนแต่ใหญ่ให้เอาจ้องใหญ่เฉินปุ๋ยใหญ่จะได้ยุบมิ้งจังใจไล่ไล่เตยใจวันนี้มันจ้องฟงสร้องเนี่ยนี่เอาไปใครเนี่ยจ้องฟงสร้องเนี่ยมาดูโอเคแล้วนี่ยงมาส่งหมดตอนบอกสลายบ้านนี่บอกโอนออกนี่ส่งมองบุ๋มใบยุบมองเปล่ายุบบ้านนี่แล้วมองจันเปล่าเนี่ยโอ้ยชิบ้านนะมองจันเปล่าเลยปุ๋ยสามัญยำไล่บ้านลุเลบันไอ้ช่างไงยมจังโยเปย์ไปเลยมันจังมันตายมินกาโยฉลองมินกอดไอ้กอดมินตั้งเรื่องไอ้ช่างมินกาโยฉลองแต่เลิกกอดได้เกย์คอเตอร์กบเรียงกบหายกอดให้เกย์กระทักกอดเนี่ยตั้งเรื่องจังไงตายเนี่ยตั้งเรื่องมินแต่กอดปีเนี่ยนั่งไงปุ๋ยได้แซ่แต่เรื่องจ้าแล้วกูใหญ่แล้วเรื่องใหญ่ไซได้ซาเรื่องแจ้ยมก่อนยมตะศกเนาะตั้งเรื่องได้โอนนึกก็จะท่าเกย์พอเดียมแดงอยู่เตอร์คอใหญ่แค่นี้สมูคแค่นี้ตั้งเรื่องให้เอาให้จ้าข้อใหญ่แค่นี้ดังเรื่องแค่นี้สบู่แค่นี้เอาให้โอ้ชิบะล่ะโอเคต่อมาวันนี้ต่อมาสลิปแปลงเนี่ยสลับสะดุ้งเนี่ยอะไรแย่เลยตั้งใจสายบางแย่เลยเสียมเนี่ยมวยมาจังเสียมเนี่ยมวยมาไปอยู่มาใครจีนเสียมเนี่ยมวยมั้ยยังเงาลังก็อยู่ชิบะสมเสียมเนี่ยมวยมาจังตามประตูยงก็ถ้ากอดรองดิฉันเดี๋ยวจะไปกอดรองหรือไง
kê kết cái đăng tha quạt nắng mạch chân tờ cái đăng á cái đăng tha quạt nắng amo cam tu sập sân mấy phải áo sân bà lấy xem nè mui mới rằng bà chọn đăng đưa ra ôn nó còn dậy mạch vội ôn còn dậy còn đăng cái ba đăng cái tôi đăng ba đăng cái tôi tê chân tôi dậy đăng dậy con dậy ra lại nào mẹ đăng ba con dậy pi ba pi cái tôi là nhung sông dậy cái đăng tê muốn tôi đăng bay bọc ôn đăng lên đăng tha đơn viên một hai đấy ban chị ôn nắng rừng một cây sắc còn tờ lại mẹ tầm bật tới vía bọn bọn đóng này lỡ xe ở đây bọn xe nhưng mà lai với nè tao mong mày chưa đâu mày mới biết nè chứ cái ba này nó tu nó râu cả cái giống á mà lỡ xe tao nhưng sao chết lai nè tao nhưng thời lai mong vậy nè tu cả cái giống con cả cái giống chưa đâu mà chứ cái ba trong phải chỉ tí chỉ bay nè sliệt sờ rong pe ôi bình thì ok à lấy chiếc xe mẹ môi ọt à lấy thì anh đang ngồi đây cái lên đường ấy thì anh đang ngồi mình lên đường ấy tẹo bò bây giờ nhầm giấy đưa tao ăn phải giỏi ban lôi phòng nhưng lại được lấy ban lôi chứ tao bây giờ chốt đi chốt cái nhầm đồ ăn lôi đấy ấy bây nhầm giấy đưa ăn phải giỏi cái ban lôi phòng nè còn là nhầm chọn bỏ sai đường thì bỏ cho tao thua xong mà đập cơ quan đi tha cái kho tao quát cái thùng riêng hai con trong và đang quát thằng ở đường bay cao mà bị cơ quan để sao tao còn đang đâm đường này trên từ ừ vô rồi ăn nhìn đi ôn lịch ôn nó đạp phèn phải vô la một anh dậy cái bàn này để dậy ở chỗ bàn tay trái ok ta ôn anh mấy nhân lành vậy vợ sợ đại gia trần đông bay đại gia trần đông bay này là người to bị đại nhân tấu vò lá để cho đại sập cửa tư vô lề đại gia tại cái thác quan nắng score cha score mà nè xảy đang là chân tứ mà đang miên là kê tê nhưng trong vậy nè nhưng cha mà bị chủ lái xong bị chủ quả lỡ xong bị chủ vừa ở bay khe mất nè có ba trong khe nè ta xong bị chủ bay khe mất thấy nhóm còn đang mấy con thì ta kho thì nhóm nó khai hồn có kho thì nhóm tu mà khang tiết ổn tu được sao cái tay lại đặt chài ồ ta anh chỉ đặt viết đặt na để chẳng nè con trâu khỏi còn đặt vậy tới á hôm nay anh tên lai, hôm nay xong mấy cái xe sân đồng bay làm một vụ tứ hôm nay anh lai tứ chà, hôm nay anh lai tứ đồng bay nè để cất chỗ sắp nè vì anh đạch bẹt cả đá tí ấy vì anh đạch bẹt cả đá tí ấy thấy bọn anh lai đạch bay đo mà nâng đứng chân tứ nè để cất chỗ khỏi nâng cứ đạch bẹt cả đá tí sao mà đang rương cái thàn anh trong dịch vị ấy bay khai lụi lê ông già ừ ta lấy bông cho tôi sợ sợ bông cho tôi kẻ áo đây chút xe à lắm anh ta mơ tôi cũng lại do kẻ ạ nghệ thuật khang thạc nhóm chết đang đương kề xe tới tao bị dụ anh lái cái bon vậy đó anh tao đang ở đại năng tao bị dụ anh lái cái bon vậy đó anh chỉ có trong phải chỉ pi chỉ bay chỉ buôn đấy xoay thằng ấy nhưng mà đo bị khai nó lại sống kề anh rồi thôi à mẫu hoặc ai mấy cái nhụt bán sao mà rộp bọn ai sợ tài à rộp ở bàn tay ơ sợ con sói sợ khao mượn bật lẽ ăn mượn khao sợ khao sẽ mất bật lẽ đấy ôi ăn mua lấy cút ai ngoài về tự liệt ôi ha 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 cái lụa ớt ổn ní bón xua đi sao ok ta
lâu nên mình đẹp cái trong ban phim sát âm ở khuôn anh ở tụi mình tầm màu chẳng á cái trong ban phim sát âm trong ban phim sát âm tụi mình tầm màu chẳng tới ôn thì mình cứ con ban phải chọc cái đường tặng dục mình mày phụ ấy bông đang đường nhung đang nhảy tới nhung đang đường ở cha nhung đang đường ở trong ban phải chọc đường tặng dục mình mày và tay khang cái nào prom phải chọc tê là ra tầm miền ca phô điểm đam chẳng tới phô điểm đam tới khang đi chơi cả đời chơi cả lột ở lâu em xong gì về đam tí mình đang nghe cái tê của cô pin anh đang á và đang miền khang khang ná đại con nắng cha hay là em xong vậy về đường ôn đi với buổi đường với nhau bị chọc phải chân tại vì đường đó nó tẹt tẹt con đường nhầm đài buổi ôn nắng có ở cha ôn nắng có làm bên bán bắt anh nhầm tề đường để nhầm đắng cứ nhầm đắng để luôn này làm anh bắt anh nhầm tề tí mùi tí pì cái kho tới cái điểm có đâm cơ ạ ngày kho tới la bắt đâm cơ ạ cha kho la bắt đâm cơ ạ ngày chân ôn nó thay ở tề khiom mặt ban ở khiom ban gì ấy khiom ban đang được ấy tê khiom mà phát mọi bông lông để giá ở miền ban gì đây đập ấy tận ở đang được ấy tận ở ừ toàn bát tiền nè ok và toàn bát tiền à lỡ ở bờ sân chỉ miên nẹt đư đông ở đêm nắng trời nhon vậy nè nhưng ban vậy nhưng sao bật lại chào mồm nè bờ sân chỉ ôn cất than này để cho mơ cất than vì ôn ăn phải cháo con anh ngược chỉnh tôi sắp ngập chảnh tầm mơ ếch xây cả tầm mơ bộ men phí sửng cung tầm mơ ếch xây cho ná nhưng sao bắt giấy vào sân trên nơi tạ khẩm mần phụ ấy dân chăm đang hưởng kê đây biên công khẩm mần đã dân chanh tới chào bạn này mẫu dân chăm đang nói nè phụ đứa con lai mình con lai tiền tiệp phía xa xòm hãy rơi ruông rương con tẹp con mà rương nhau tẹp con mà rương nhau đói ra ta kê chát con chà kê chát con chà kê chát con hạ con nâng vô rương rương nâng hệ rương kê tự ba lê của bốt cho mỗi khi nè mà bạc nhau bởi xa tại con nâng rồi viêm pin nâng bán sqoa khí nè cả lại con nâng hệ nha đại xa sqoa khí nè đại xa sqoa khí nè cả lại con sọ nâng hệ sqoa khí nè bê để khí nhóm tàu của bông sao chăm phải thì kết hạc quất tật con pin nâng hệ bạc nhau hệ đại con đã bán bạc khí nhóm tê bán bạc nhóm tê nhớ lại bán bạc nhóm tê chân nè để kho tư kho tự tự đăng kê tự chọn đăng kê nè hai nhóm dậy mới tiết nhóm dậy mới tiết rương ở à lâu cha mơ này ăn quanh chất nhóm dương phải là con trao mà không có xuân bố bê cái bác nhóm dậy dùng mấy nhóm phải dùng muốn khay ấy chất đọc khay nhóm bên ba lộ lê mà gặp phong thì chà nhóm bên ba lộ một lê mà gặp phong ấy nhóm chăm dậy chê nhóm chăm dậy tha muốn nằm tư chăm kê tha kê nâng nè đừng tập bên kho tập kê tới thang kho tập kê la hay số tiền lớn nó đang ở bên nè mẹ thác con pin nè thác một nhóm nắng vô đưa nó mình dậy kẹp hay con dậy phía thang miên ở tận nè tận đầu tam câu nó bong thô bong thôi chân từ tận nè tận đầu tam bong sấy kê bong ấy chân tập bên trong chốt tận nè tận đầu tập pin nè nâng tận nè tận đầu tập pin nè nâng hay score khi nè tận score đọc chân nằm tập bên sơ bát score tập pin khai cho bị khai được bị khai cho bên nhóm tôi của bông sao bông chạy mưa thôi đang phê khai cái bắp đường đang đọc nhóm tôi mình đang lát mình đang giấy lát từ nọ tôi kho từ kho từ cây hai cây này anh để đưa được bài trái cư này anh hai thua nhóm nhưng mà đang này anh tôi nhìn chân á giấy đang đây là kẹt băng giấy tê là kẹt băng giấy tê cái bóng sai ta kẹt băng vậy tê bằng chưa xua bằng giá tài lắm xua nhau mới nè nâng phóng đêm đang đi cái tiết hay bởi dân mình ban thơ dân mình ban bảo bất tế như khai của mày như khai của ai à lấy nâng nhầm cái tiết trong vậy và bán rương tiết được bao miên tràn là mình tích miên tràn nó bỏ khó là vậy đã bong vậy nấy cái bong vậy bong rương bao ôn này bắt bỏ sai mình nắng cứ đời xa tay nè và đầu nắng cái chỗ từ chưa nóng nó không nóng cả lại có phơ sợ có chuột mà đã sai nắng á mà đã sai được trong vậy mà sao bánh nè từ chuột mà đã sai nắng nè mà đã sai nắng cái
cái gì vậy đã quên lư đã cái thai ở cái squad ở bờ đổ đắng tam ở bong lơ bị giả nè xảy đến cái gì squad bờ đổ đắng bong lơ bị giả cho mấy bờ đổ vậy dùng mấy cái squad mà nè xảy đến đọc chân tam đọc squad nhau squad mà nè đắng tam về dùng quân chân tam mấy vùng nè đắng có thể là mình dùng với đắng tam ở dùng quân đọc chân squad mà nè đắng tam về dùng quân chân tam mền chui vào hang phía sau tao mà nhung tích mà nè vũ hè lơ bờ co đường đó kê tí nữa đại kê mình đang khôn so cho đường đại kê à chăng nè để sao đập đang hướng thang ô nâng mình hướng bao con ai mà nâng còn là không nên để phát mốc so chăng chơi mà lại về như cái lại về như để ra tay mình nên ăn prom chắc mình nên nấp hậu điểm tam để kê tiệt nấp hậu hai kê tiệt ở chắc mà đong bật lóc mà đong bật mà đong bật lóc mà đong bật mà đong bật lóc mà đong bật hãy thao mà đá nè thao mà đá bông ôn đắng ấy nè thao mà đá bông ôn đắng ấy giống miên tùm lọ mùi nè miên tùm lọ mùi và đâu có miên tùm lọ mùi mà đúng á đại miên tông xa được miên vào đây đại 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 bạch phơi được miên tùm lọ mùi được ha ọt mò tròn như thế chân kho tọt lực kho tam tê lê cả đám gọt lực kho tư lê gọt lực nhung tốc đau vào máu nhung chăm mới kho với cơn kho tới nhung kho tư nè tới nhung kho tư tôi là nhung kho tư hai quật một đao tia nhưng thay mạch đao tia quật một đao tia nhưng khơi áo có bị lỏng sâu nhưng khơi áo có bị chín được lỏng sâu nè nhưng khơi áo bị chín được lỏng sâu mà sao mấy nghe có thay tao một chút sợi nhưng xô có bị nát có thay một chút sợi nè có thay một chút sợi chân vì chạy đòn mấy chạy đòn thằng quê để nhưng khọt lực vì đó chà có chạy tao tao mọc bay cả lá nhưng chạy mọc muốn làm mà nẹ mũi chạy đòn thằng quê ra ôn anh chạy tới ở chạy lan mũi bông chạy lan mũi ở bông tận còn anh ôi bông chúng ta ót anh tham bài chạy công an chúng tới chạy đòn này chạy đòn thằng tha chạy lan tới thằng mọc bay cả lá nhưng chạy lan mọc bùi mọc bùi không nhầm đó nhà bạn lớn đọc về là mọc đọc kéo với nhưng su tha thứ ai ập lên tu sập và thay quật từ chụp sợi chân ai quật chui bọ sai đầm bay liêm phết phết áo xong mà quật phong này liêm phết áo xong mà quật chỉ mới có thơ mấy bàn chân phết áo xong mà khám sấy kinh dễ cái thang kẹt đại số cái số tam bao lâu đi nha nhôm mở lỡ nhôm xong vậy và quan đang ấy buổi nhôm trong vậy sờn này tay vào sân cây và to vậy nhôm đang vậy tiện buổi nhôm đang mi hiện miên hưởng thời vậy tiện nhớ nhé nhôm mi đưa thời vậy tiện và tay nhôm xong ở tục và năng nhé nhôm xong tục và năng chăm nhôm chăm tam tam nó quên để cây lái mà đòn bờ kẹt lái nhưng mà tòi tay bờ cây lái nhưng xong phải hai đứa nó khó chà nhôm xong vậy ở ban cái bọc bay bị tam tì hột đặt chọn tay nhôm vậy và văn nó bọc ôn cua cho lấy ở vậy đây nhôm vậy nấy cứ bị chạm vào thiên nó ở vậy để nhôm đăng máu ở vậy để nhôm đăng máu tì muối tì phí cứ bị chom chầm nội nó bị chom chầm nội ấy nó này thiên sao sao mi khai camera tia mong bổng pơ cả là mong bảy nắng cả bật cái bật lâu nắng có thằng con nó tia các bạn chẳng camera tia con miền à chạy camera bám thằng con nó tia ọt cứ mỗi cái thằng hai tay chào tao kêu mình sấy chào tao kêu tao ở mũi sấy tay nhưng mà cháu nó buồn sao mới có thể nhưng tao tư mũi sấy tay áo mũi bị lỏng sờ nhưng tao áo bị lỏng sờ tao tư mũi sấy chụp ớt nào chụp sấy nụ sụp sấy kia mình prap chụp tay ơ vậy tao với khác thì cái tay giật đằng cái tay giật nó ngọt đằng cho ngọt đằng tao được quen nhưng gặp tuôn cho phượng bị gặp bốn mọi đài chắc hướng cho khen mà bị bỏ đài chẳng ấy chắc cái thay dương ngọt đằng chân dương đằng tới có chà cái cho nhom cho bà phương bị bỏ mất tiết bị tuôn này rồi ta vẫn đưa về ta bay kia tên bay kia đồng tha nhưng mà đó tên tha tôi sao bắt khỏi lơ bị chạy toàn ta ok lỡ nhom xong mà toàn gì bị chạm với nhom xong ở tập khá kia đồng bay ở chạm ao ôn nó cắt mau và sân chỉ khăn lúc bắt lái xong rồi nó máu lai đầm bay vậy mùi nhóm máu của nhóm còn ai phải cày bắt mình thoát lấy cái đó hay chạm cứ quan trọng người tha quan trọng mình bắt tao nhóm tê đưa đây đăng tuần này đưa ô đưa ô đó rõ này bắt đăng tê nhóm này đăng tuần này nhóm đăng này nhóm có chat được quan tê chà tay mình xong vậy mới tiếp xem rap à tê lê cả có nhóm miền này hết châu tiệt miền này hết châu tê lê cả nhóm mơ mà sờ lạnh nãy ngày miền này hết châu tê lê cả nhóm mơ mà sờ lạnh anh ấy sợ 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 và nó mua tiệt nè telegram có nhóm đó nghe cứ châu mơ mồ cứ vô telegram châu mơ mồ tại nhưng mà trong chat tôi của cô na tê nhưng mà chat tôi của cô na để canh tu sập nhưng vô telegram có nhóm vô không rút không telegram có nhóm bắn từ đây từ nút
đang đưa ngoài. Hay cũng không nhận được trao kia thở ấy. Hay kháng nó còn chăng này. Nè. Ba mình xin lấy. Ba xin mình xin lấy cổng kia luôn. Mạch bông đăng mà nẹ dây nóng phong. Chlai chlông. Ôi vậy ta ôm này chuồn thông mà nát phong lơ phong khổng. Vậy dân ôm phong máu. Vì khơi rụng nặng. Đã ôm phong mùi tiết máu. Vì chọc khía mỏ. Rụng quyến mới chọc khía. Ngay mở khía không mong. Vì thế là mong. Nhìn chăng á. Vì không có nhìn chăng. À lỡ đấy của mình tham bông vậy. Vì ngay đời sao tệ. Tham nó kê mình sắp chất. Nhìn chăng mình sắp chất. Ôi cây chuối rô. À phó tăng này kê nó sát sọp nó mà ôi mau. Của ấy tham nó của con nó sắp chất. Nhưng là tự cao đi. Lưu ta kê phô kê chê, kê phô kê chê, kê phô kê chê. Thấy rừng tẹt tông, thật tẹt tông. Ờ, mà nè xảy ta bông thô, ta mấy bông xảy, bông thô, bông ấy tê. Côn không mình nâng. Từ ta bông xảy kia chắc mình mà tẹt tông, ta bông xảy. Mình côn nâng tẹt tông, từ hồ tơ mò tơ mò. Tẹt tông khó tơ khó mò tơ viếng. Chà tơ chà mò tơ viên nè chân. Chụp là ngống tiết tơ bông, cho bông mình tơ là ngống tiết nào ôn. Tại bông của mình lưu chà đá ôn. Mình mềm được sang rồi phía rồi ấy. Tại bóng trong người tha. Bờ sân chỉ tha. Rương nắng. Cột lại bộ sài tiết bóng mình xâm lấy mồm. Bóng đã xâm lấy sẽ đạp mồm. Bóng đã xâm lấy sẽ đạp mồm. Hay bóng ấy cột vô phó tan sát ôm bóng con cho chênh mà. Chạy đòn. Nâng ngay chạy đòn. Chạy đòn cả lại của bộ mũi. Chạy đòn cả lại ạp bên nó. Ấp bà ạp bà nấu nâng phí. Nâng ngay. Ô tớ bị tuôn cho khiêm mồm. Thế cột tha cột tớ cái này bay nè. Chẳng chẳng mới có lại bỏ sát hay mới khởi lâu. Còn lại bỏ sát hay mới lưu con châu lờ. Con châu không ngờ. À kháu nó lại bỏ sát hay của nhầm miên ở xâm lệnh. Mà còn ai chẳng không biết nè nà bất. Không biết nè nà không biết sức bà cây. Một con lát không biết sức bà cây đấy. Tôi còn lại ạ. Hai chục trăm tư. Hay ôn mới tiết bông sử dụng bò. Sao mà ra bữa nhóm trong dưỡng tích tông. Ở trong dưỡng năng ấy. Nè. Bà sân chi à, cha ôn mình đang đứng tê ở anh cùng do rụng bông con ông tiktok tập phong bông tôi qua ta cần lỏng mau bông để phong bông lại với miền rụng nắng miền rụng hiếm nắng mình tranh cát lai mình ôn như ta cắt to ôn được tập phong và tôi bị bông cát đời sai bông tôi qua cát sờ lạnh bà ôn nè cát sờ lạnh bà ôn cho người bông trời khnề ở đây bông cái chân thôi nhé miền này sủng đuôi cho trời khnề vân tay để điều phiệt kia chẳng xong kháng cây mình ăn vô khnề là chỉ được một cây chân ôn mình bạch tha bông mình đang cua vậy nó nói được đời sai chẳng thì nó tiktok mỏng cuối qua chơi đó rụng do rụng bông phong do rụng nhung phong chà phong pin này chẳng hết na có chạy phong hôn từ hay nhung ô chứ chưa được khơi còn từ ô như là khơi tăng tiếp tục chẳng và sân chi trong ở bằng hai phía sáng sớm mà nẹt cua tại bằng tới của em trong người ta ở đứa khang nói còn đang luôn đang mặt đang đứng ấy hay mà đang nạp lên cho hai cái khao này skin sore trên màu ai đã lấy sale còn đang tôi học ở đâu của tôi học phèm đặt tôi học phèm chứ skin son banh tôi của tôi học phèm đó cho là khao nhưng quay đặt học cho là khao nhưng mong cái chấm suke nè chấm mới nè mình nè con quay trôi mà anh mến chứ chấm suke và to tiệt chấm số thai miền cái không ơ bộ mô sân lên là ọt ơ miền ơn miền ơ cái trông nè nâng hời ôn nè ôn anh nè là ôn nè trông trâu ôn anh ta nông mà đông ta ôn ná bởi ta kê nâng mà là ọt tê kê mà là ọt ôn tê ôn cũng mô mơ kê khai bị chlông đó là con ôn vì ọt là ọt nào ná chắc ôn ta thơ là ọt tư bông có thơ ôn nè thơ là ọt nó hay xinh mà đáy cho lôi ờ mà quan bí bọt là chuyên sinh công thì đáng ôn hả đáy lẽ ôn để ôn mà cứ mà nữ bông nè bông cho chồng ôn mà nè ôn tay bắt thuế chuyên sinh công khá để ôn cái thơ ôn nó là ọt ná mình được cái ọt là ọt ná bông sụp bản ấy lôi lên của bông teo hoặc mình lôi bạc hàng ấy tay xuống tao nói anh ấy đây mà nữ lõ này đây chui xuống công mày bê cô với đàn anh chui ọt bê tao chỉ nói anh chui ọt hả chôn cây cro ọt ấy nè nè ọt nè ấy nè đang phun tàng ấy nè anh chui ọt hả rư cả ôn cái thằng ôn lõ sát xong tại anh nè lõ tại anh ngắt kia lõ tế ổn được anh chăng vô lễ kỳ lại nữ lệ chăng mới xa kê bà bốt lê mớ ạc mơ ấy ôn chà ạc mơ ấy bà cái lái chê cái nè bà dạ dạ dạy với gì bà vũ lắm không nè bà cái lái thầm xẹt là mô mình cũng sao lắm nè xa cái lái chê mớ con bớ lắm không
nên mà chế phải nè khi nhóm lại vậy thăm mà đá bị dụ phần nặng cho tôi rồi mình lại chế bị dụ phần này nên nhưng mà đang lại chế không kế mà sao mình mà đang lỡ nhóm lại vậy thăm mà đá thì cha ở miền lại chế miền lại ấy thì cha ở miền lại chế thì bậc nhóm lại chế bị dụ làm cọc mà đang hăng xa thì nó lại chế lại chế mà bị dụ làm cọc tại nhà mà trong phương chân thì đang ở chân thì นี่เฟิร์นนี่ดําไปโรพิสอาสาสอมเอาคนឯងตัวเองตะมานะได้มันบ้านซีตาวซีมาโรพิสอาสอมเอาคนឯងตึนะโรมาโรพิสอาสอมเอาเกมาอีกเก่งใหญ่ติ๊ดเด้อคนเก่งใหญ่ติ๊ดแม่นปุ้นนี่ไข่ซองซ้ายให้มีสิทธิ์เอ้ยโซฟาน้อขี้ ໃດບໍ່ມະນຸນເນື້ອແຕ່ຍົ້ມເນື້ອກະບາຍຍົ້ມໄດ້ກແຮງຂອງຍົ້ມຍົ້ມໄພອັດມີສິດຕຸຍຈັ່ງຢ່າຈັ່ງແຮງເກຢີ້ວິທາຄະແມ່ນສິດອີ່ຈະສົງສາໃສໆກະດົງນັ້ນພະຍານາມາຕັ້ງຄົນອ້າຍມີສົງສາໄສອະທິຮັດຕະແມ່ນປົກນັ້ນມີສົງສາໄສເກມາຍາຍບໍ່ຄົນອ້າຍແມ່ນແດ່ຫຼືກໍຄົນອ້າຍນັ້ນແນ່ນີ້ຈະໃສໄດ້ຍົ້ມນີ້ຖືໃສໃສຖືຈັ່ງແຮງຍັງມັນໂຕໃສ
phân đấu bị máu đây. Dân cua do rộng kế đã nào rộng luôn đây. Công dĩ bị tha ấy kế xong xa xong miên sực đây. Chẳng xong xa kế mà cần nó ra tự ra tới chứ. À phải xong xa kế chất nâng ấy mà tâm mình tự ra bán. Tự ra bán đặt hộ khí ní. Bán tự ra bán. Dân công dĩ bị xong xa. Xong xa nâng ấy kì mơ chất này chất cho rộng ca hay ở tí hò cho. Mấy phong đá tự ra ông xong xa kế khủ phía tư ấy. À mình chê tê xong nọp chất. Chê tê ôn. Ú xô. Nhưng chung ngang ngay mà dân chạy tẹt tốt đẹp mình sẽ chạy cho nên ôn. À thảm chê thêm mặt ư. Mà dân chạy mình chạy sao. Chê lụa lệ ạ. Lụa tâm. Ôi. Sao mình bán lụa này. Ôi dân chạy mình chạy. Ôi dân chạy mình hát dân chạy. Cái gì chăng. Cái gì tha sợ. Cái gì tha ở ạ mình sẽ tê. Cái gì tha nhóm lên sáng xa ạ mình sẽ tê. Tụi quân kê mà em. Cái gì chăng á. Chắc bóng ôn mà cha nàng mơ tơ. Cha bóng ôn mà cha nàng mơ tơ tha. Khi nhóm chỉ xong xa ní khi nhóm mình sức tê. Mình miên sức mình dễ sao. Lúc ta con nó mình đây kể mình nhung. Tại vì con nó kể mình nhung nhung dễ. Ta lỡ đi cho người tha. Ừ. Khang ôn sợ nóng. Con thật tu thơm bạn. Cha con tu thơm hộp bạn. Thật tu thơm hộp bạn ấy quạt ở nó sốc sốc. Cái kho tử phải đâm quạt. Hay thay bà chạp hai bà chạp tăng dụng mới nhá. Cha mà không nói mùi cả lạc pin. Tăng bà chạp hai. Ất bà chạp tiết thâu. Điếm đang kì lâu. Bà chạp phía sắp sáng màu. Bà chênh phố tang mà. Thông bà nát đây chỉ tha cái nào của mình camera mình đây đây. Bà chênh phố tang mà. Bà ôn chứ bà đây mà này ai mến bà chênh camera mà. Bà chênh xong phố tang cái mà. Cái phố tạ đây cứ cho tới cứ cho bà tục tầm mũi. Cứ camera với cho bánh cho bà tục tầm mũi vậy. Bà chênh mà. Cái tha bông ra ồ. Tha ôn phủ dương của phố cho mũi này đã tha năng. Bà phố cho mũi này tha năng đạch xong họ bạc. Màm thử ấy tê. Ok, lỡ giống gì, bà nâng bà bộ tổng đi vô lên mày nè. Chà. Vô lên mày nè. Ta để dạy quê để kê tha xôi nó đọc cho năm nâng. Khi nhóm xôn dạy tha. Kê xôi cái tầm bi khai tê. Ná. Mà khai chiên tầm bi khai. Nhóm dạy ở cho mỏng ngay nhóm tao cũng xong. Ngay khi nhóm tao cũng xong. Ok. Ngay khi nhóm tao cũng xong. Hay bà dân chỉ cái trong đăng hưởng anh tiếp. Khi nhóm chạy xong lên mỏng. Bây khá là tớ. Nè nà cái chứ khâu đây. Mình thấy cái chứ tớ xua cao bật. Thá cái bà bật khâu. À nó bật hạt thang. Mình ủ chứ tớ xua cao bật. Tại bà dân thông hơi dựa tớ xua cao bật. Ở nông hình bản tích. Ôn anh chứ tha mà ngay chứ tớ kết tớ rương năng. Ôn anh dễ dân khói ôn. Ôn anh tha mà ngay kết chơi kết tớ rương năng. Ốc miên là rương năng còn miên còn anh mặc đây. Ôn anh chứ chăm á. Ôn anh cứ bước một mình mau bói bói. Anh chênh bị rôn đi kế. Rôn sắc mẹ rửa này chứ bị rôn mà nữ. Bọn anh chứ bị rôn cô chơ bò anh vậy đại. À là ông cầm mến mắt thao ông chứ bị rôn này. Ông chứ bị rôn ấy ông. Chứ bị rôn ấy bọn ông chứ bị rôn mà nữ. Ông thao ông chứ bị rôn mà nữ mà. Ok. Chà. Bọn thao ông chứ bị rôn mà nữ ông tự kết tha. Bọn mà ông mình khoa bị đường nâng tế mà ông đã ban. Chà. Bạn chanh nhỏ con máu thế.
ông chết vì ấy thẹp bong tình mà ổn khai lộc bong sắp đăng cái chân nó phơi khai lộc ông tha bong kho ta đưa nâng bong mấy kho đưa nâng nà bong vậy thôi mà đa ta bong mấy ta chôm xe bong cái bà phung ta ôi ở đó đang bán tê ở đó đang mà ngay bán tê thử thả nâng bong cho họ ngay cả nâng con anh cho bà tôi bong à hay có bong lai bong bong lụ lê sao anh thường ấy ở đây thử bong vậy pha ấy kế hồi nãy chỉ tầm miên ngộn hiện mang sợ những bóng nó mình tới chút bóng nó bông hiện tới chứ ôn sao mai bông khổ à hay là mang sợ đến ái nhỉ chỉ trong bình chọc xôm chui chọc subscribe nâng rụp cần đắng đam bay tới tù bàn nơi bó rộng miên thông bay thông bay xôm ọc cún nâng xôm chùm rịp lìa.